Hello, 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 my beautiful people. Good evening, good morning, good morning, good morning. I dey greet everybody. I dey greet everybody. They say na good morning, good morning, good evening. I dey greet everybody. I hope say everybody dey fine. Please, if you dey watch me, you know say the like, I too dey like am. I like the like. So no forget, make you hit the like, because as una dey watch me, una many, so una go hit the like, man know say una dey here dey watch me. You understand? This is Blacks in Europe TV. Now dey here, I wan come introduce one or two things for you, make you understand. You know say we dey come out things wey be like say e go dey sound in your ear somehow, your eardrum go dey feel am say the thing sef e get as e be. E be like say the thing no be true. E be like say the matter e no go happen. Na we go go do the research. We go come out. We go go come give you the information. Una know say today na Sunday. We don first come give una information concerning this marriage matter with all this believe in God and all those. We go tell God say we go make promise with God, but at the end of the day, we no dey fulfill all those promises. And the matter wey be like say our, you understand, elders dem, the way they take dey collect money, we don already come talk am. So this evening, we no fit come, make we come still talk that matter. So this evening, the matter wey we wan come talk about, una know say e get one bonus wey come out, wey that bonus na IMC people dey wan give people wey get Partita IVA with also autonomo business. But one city wey they dey call there Cremona, Provincia di Cremona, those people their own, e come get as e be. The IMC boss, e don talk about Giuseppe Conte, e don still talk about that matter. Rome people, Rome people, Rome, Rome, oh, in Rome, they say they don introduce one loan wey they wan give people. Which people they wan give them that loan? We go still talk about am. And Giuseppe Conte, Giuseppe Conte, they don come out. They say the schools wey be like say they don close am. E don bring the date wey be like say the schools, na that time they go know how the school go still waka put. So the date, we go still give you the update. And as the corona, the lockdown, as I tell una yesterday, say they say they go open the lockdown. The measures how they wan take do the lockdown. Una know say La Repubblica, La Repubblica, na one newspaper wey be like say Italy here dey strong. They be like La Stampa, you understand? They dey waka well well. They meet Giuseppe Conte. They don collect the measures wey Giuseppe Conte go bring. So this one na face to report. We wan give you the measures, how the things go take go on the reopen wey they wan open, things wey they go gree make they work, and the ones wey they never gree, how they go take start their own work. Bars and restaurants, una know say yesterday I tell una, e still talk put. E say those ones, e get time wey they go open, but that one wey they wan open is under a tough decision, condition, a tough condition. Na they wan give them before they go let them open. Which tough condition come be that one? You understand? And people wey they do retailers, they say their own too. They go open. And which day them they wan open their own. So many, many, many things now we wan come bring for you. And you say people wey they manufacture things, people wey they manufacture things, those one they go still open. And people wey they do wholesale, wholesale people, them too they go still open their own. How the measures e wan be. So here I go get time, I go explain am one after the other for you. Make you fit understand everything. You know say here our matter, we dey break everything down because we no wan make the matter e confuse for your ear. People wey una dey the WhatsApp group, I don already send am put for the WhatsApp group. So this one wey I dey talk, those one wey I send am, they read am, they know wetin I dey talk about. Na this today, na the news I dey bring you. No be news wey don pass now I wan come give you. This one na today, na e dey. So I don send am put for the WhatsApp group. So you wey you never watch am in the WhatsApp group, go the WhatsApp group, you go see am as I send am come give una for the WhatsApp group. Let's go to these bonuses wey they dey talk about. You know say the bonuses e come out say they say they wan give people wey they dey do autonomo and people wey get Partita IVA. You understand? But as they come share, share am, share, share am, e come reach this city wey they get over 17,687 population, wey the provincia name na Cremona, Cremona, Provincia di Cremona. Those people, their own, they no come pay them money wey they suppose receive am match. You understand? Now we still dey April, they never pay them. So the government, e don come out, e say Cremona people, make they no vex, say their own no come. Their own in this April and May wey they wan pay, their own money e go come. So they calculate their own money. They say their own na almost 10,612,200 euro. Na im they wan come pay for this 17,687 687 people wey dey that area. So make dem no worry, make dem no think say the government don chop their money or IMSS people don chop the money. So you wey you dey Cremona, wey you dey watch me, you dey do autonomous business, you get your own partita IVA wey you dey do your own thing. Dem say no worry at all, no worry at all. The government, e never forget una. The government, e never forget una. E dey put the measures, e dey put arrangement. Nobody money dem go chop. So e say Cremona, Provincia di Cremona, if una dey listen me, make una wait say una money inside this April and May, everything go come out. I know say people for Asti, one person comment, e say Asti, Provincia di Asti, their own never come. But the Asti, I never know the real details why una own never come. So we still dey, we dey on dey do the research as every day we dey promise say the things wey we no get am, we go still dey follow up, make we see whether we will get any information about that. You understand? Let's go to the next story. The next story. Rome, they say they have introduced a series of measures, including state-backed loans to help businessmen. You understand? So the government, e say dem don introduce one series of loan wey be like say that loan, dem wan take back people wey dem dey do business, people wey dem dey do business, no be people wey dem dey do shoro. Dem say business. So you, if you know say you no dey do any business, you no get any partita di IVA, you no get any shop for Italy, you no get any wholesale for here, you no join that money. People wey dem say dem dey do business, businessmen and business women, na dem wan give that money to, you understand? Na loan dem wan collect, and you know wetin be loan. Na money wey you go chop am today, tomorrow you go come dey vomit am or you go shit am come out, you go still pay. Na so e say those series e dey wey dem don put the measures, but e come still explain say most of the businessman dem dey complain say, Giuseppe Conte, you too dey lie, you too dey lie. Every day you go come out, you go say loan, you go say this, that, but the money, before we go go our account, we no dey see the money. Wetin make e dey happen like that? Na Conte say, oh, make una no vex, no be my fault, because una know say now coronavirus don come, all measures e don strong, you understand? Before, if you wan do something, it's easier for you to do, but now, very, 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 very difficult. We are facing difficulties because even the bank, to contact the management and the owner and the accountant sef, na wahala, because everybody dey fear make e no go press one computer key, you go come contact koro koro, you understand? So dem say dem wan put all the measures, joining Intesa Sanpaolo, all the banks wey dey Italy here, dem go put the measures, dem go give una money, make una no worry say dem go chop the money. E say all the promises wey dem don give, say bonus, this, that, you wey you dey qualified, so far as you are qualified, the money e go reach your hand. So make dem no vex say Giuseppe Conte, maybe e dey lie. No, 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 no be propaganda. No be say e wan do make dem say Conte government or Conte with him people dem dey try. No, no, no. E say no be so. E dey care about them. E know say many of their businesses, if dem no put money, the business go collapse, because some people, dem don lock down their business more than a month and over now. You understand? So as dem no dey manufacture, how dem go take gain the money? And some people sef, dem don apply loan, na dem take start this business. You understand? Now dem dey pay tax, dem dey do this, but no income, nothing, nothing dey come out. So Conte, e say e no forget them at all. So make dem just relax. No be say dem go dey vex for am. E dey put measures, and the measures with the banks, na im dey delay the thing. So the money, very, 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 very soon, the money e go come out. So let's move on to the lockdown issues. Let's go to people wey dem dey do restaurant, people wey dem dey do restaurant and bar, where dem dey go dey gather gather, dey chop chop. E say yes, una go open. Yes, dem go open, but their own no be 4th of May, as yesterday I talk am. E say no, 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 no be 4th of May. Dem no fit just open everything wah like that, say make people just dey waka dey go. No, e say no. Na on the 18th, bar people, their own dem go open, but the condition, e say the open wey dem wan open, no be say dem wan open say, okay, make una do the one wey una like, una go sit down, dey enjoy, dey drink. No, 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 no. E say dem wan open am with a tough condition, and the condition, una go apply social distances for there. No be say una go open, people go go full inside the bar, heat go dey there, people go gather, dey chop, dey do party, dey do this. No, no, no. E say no be so dem wan open am. So the bar and the restaurant owners, make una no think say una no, the thing dem wan come gather, dem wan come gather for there. No, e say no be so. E say anybody wey go come there, e go still put a mask. E say the mask mask, no be now una wan stop am o. So now e go come be like say na mask country we dey. You say una go put the mask, hand gloves. I know say many shop, if una wan enter, they don put hand gloves wey you go shook hand before you go go buy wetin you wan buy. So e say many, many tough conditions. But e say for now, the condition sef, e no wan bring all out. Make e no come be like say e go come talk the one wey e no know. So e say before this week go end, go start early this Monday wey we wan enter. E say e go bring everything out, the tough condition, e go bring all the details, measures wey they go give them. If those measures they say they no fit obey, or they go kukuma stop the business wey they wan do. E say they go kukuma stop am. E no go tolerate rubbish, because the country e dey at risk. E say people wey dey do retailers, those people too, they go open. But e say those people, those retailers people, no be on the 4th, them too they go open. Them too their own na on the 11th. Now the retailers they go open their own. So make dem no think as they say on the 4th, na everybody. E say the thing na schedule. They wan schedule am line by line, line by line. Na so they wan do am. They wan do am as they collect this thing. Food, the time wey we dey secondary school, you understand? As they dey do am like this one go go for when, this one go go. Na so they wan do am. No be say they wan open am just like that. So e say retailers, una own on the 11th they go open, and the people wey una dey do bar and restaurant na on the 18th. And e say people wey dey manufacture and people wey dey do wholesale, the wholesale people, e say una own na that on the 4th of May, but una own still, una go still get measures. You wey you know say you no go obey the measures, give social distance. Wey you know say your company, people must gather before they go do things. They say no, no, those kind companies, controllers go come. Hey, controllers go come the company, they go come check. Because even me, where I dey work, na so they dey come. Our own self, we dey do wine, we still dey do farm work o. They go come. Day wey we dey work inside, they go come check as we take position for them. So e say controllers go control. No be say make they no think say they wan pack themselves full for ground. No, no, no. E say no be so. They wan do the thing. So as him dey talk, dey talk, dey talk, now they come dey ask am say, okay, you don talk many, many things. What of schools in the country? How the schools matter? Una wan be am? Excuse me, guys. Yeah, he say how school matter, una wan do am? How school matter, una wan put am? How una wan position school? Because you know say now all the schools dey learn on this thing, social media. They go do conference call, whether na video call, e get some applications wey they go do. They go dey learn. You understand? They go dey do, because my wife sef e dey do catering school. Na so they dey do am. They dey learn for house. So he say no, the school, nobody should reason say they wan reopen school for now. No, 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 no. He say school e dey locked down till September. You understand? So meaning say this year, and you know say the school they must go vacation. So this vacation, he say now they dey inside the vacation till September. So you wey your pikin dey disturb you for house, you wey your pikin dey pinch pinch you for house, when you think say Italy wan open school, make you go put your pikin for school. You say la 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 la, e no dey happen in Italy here. They no fit, old people dey die, they wan come kill the future children. He say no, no be so they wan do am. So the school till September, before the September sef, no be say na deadline. He say the September, if they see say still the coronavirus e still get pillar, no, they no go open the school. So he say, cause he say the thing is doubt. Maybe the whole this year sef, school no go happen. So may they say make they reason am well, because in this thing wey him dey bring, him dey reason the children, him dey reason the future youth. You understand? Na the youth him dey reason. No be say they go come open say make they go school. You go see say young young children they go come dey die, dey throw away because of corona virus issue. So he say for now, nobody should even think of attending any school. So you wey your pikin dey disturb you, he say no, no, no reason am say na madam or na teacher wan come hold pikin for you. You wey you born am, hold your pikin, make your pikin disturb you for house. And una wey dey ask of that Western Union money, una dey continue dey write, dey give me, dey call. Abeg, Western Union no dey share any money. Western Union no dey give any money. As I continue dey talk am in any video, Western Union is not sharing any money. If they tell me say Komu, my Komu, I don ask, they say Komu, my own Komu, he say no, they no dey share any house rent this thing. So your Komu wey you dey, you fit go there, whether Komu dey give money for house rent. That one I never see am in any decree. Maybe if na Monday or Tuesday decree wey they wan bring, na e go dey inside. That one for now, I no know. So anybody wey dey tell you say Western Union dey give money, say modulo per affitto a casa, you go go ask that person the modulo and the affitto per a casa, how you go go do am, make him go collect am for you. So Western Union don't have nothing doing with Italian bonuses. If Italy wan give money, money, no be Western Union dem go go tell you say go apply am. And secondly, yesterday people, una go come, una come dey call Bright Future, una dey call this one say Hassan say dem wan deport people. No, my people, na make I dey tell una, if video, I drop a video, I write title of the video, no use the title come dey start dey write comment or start dey call people dey ask. Go watch the video, wetin I talk. I say Bosnia, Bosnia no be Italy. So you wey you dey say na blacks in Europe say na Italy, I no write say na Italy, and the people wey watch the video dey hear am say I say Bosnia security minister na him say make dem deport immigrants because some of the immigrants dey dey the country, dey just dey, dey chop the government food, dey dey misbehave for there. So he say who get passport, make dem deport am go, who no get, make dem go put am for prison. So I no tell you say na Italy. So who una wey dey comment say, but you say dem wan share document, how come dem dey deport? I no tell you say na Italy dey deport. So also bear that in mind. And Italy no dey share any money for Western Union say make you use am pay your house rent. So find way wey you go work, you go get your house rent wey you go take pay. So the issues na so e just be. So the measures e go come, the social distances e go come. So e say the travel e go be in your territory. No be say you go dey waka waka, you from here you go go Milan, you from here you go go Napoli, you go go Toscana. If dem catch you, you go know say lockdown dem don open, but dem still dey hold. So you go know as the lockdown e go wait. So Monday we go still come. Maybe tomorrow evening dem go bring all the full details, because now na half of the details e don bring. So e say e go release all the rest. E no wan make e be like say e even never go the press conference, the public don know the news finish. So the one wey e release today, wey La Repubblica with Rai TV dem dey interview am, wey e bring am, na I don report give you. Una wey dey the group, I don send am give una. If una wan still check some of the website, you go go Reuters. Reuters, dem dey spell am REUTERS, REUTERS, Reuters. You go go there, you go see am. No be me write am, no be me post am for there. You go know what is happening. And after Conte talk, we go still bring the video of his press conference. You go know wetin dey happen, because we, you know say we na proko, so we dey put our ear and our nose everywhere. We go dey search for the story. So before he go come announce sef, the one wey go dey inside the paper, we don already capture am. So bet me, by ending of this week, you will see what we are giving you is the real details, nothing but the truth we are giving you. Thanks for watching. Till next time, adios.